My people, my people, una welcome back to our channel, where we dey give una gist the way we take dey get am. We no dey drop fabu fabu. The tori for today na the one be like say e concern this our popular Nollywood actress wey dem dey call Regina Daniels. My people, my people, no be small something o. Tori full, tori jagbata. Sit down make you come hear the tori of today. Wetin dey happen, wetin dey happen? Somebody dey say we too dey talk her matter. We too dey drag her matter. Na wetin she carry come give us, na we dey carry come give una back. Wetin dey happen? Dem dey ask say how this small pikin come put himself for big woman when e come take dey advise Nigerians. My people, when money don dey, small pikin go matured by force. But some people say when money dey, person go dey yanga yanga, dey do like small pikin. But this Regina Daniels own, as she come get money, she come matured follow the money. Wetin dey happen? They say this our popular Nollywood actress for inside Abuja, na im come dey give like kind of speech. The speech wey she dey give, they say even the oldest senator's wife for there, or the most influential senator's wife, wey be Akpabio wife, no go fit give this kind speech. My people, they say Akpabio wife come say this babe wey dem dey call Regina Daniels na her pet, based on Regina Daniels, una know say people dey talk am say she no go school. Say na as she finish secondary school, na Paned put am for house. Dem dey talk am say she no go school at all, at all. She no enter university. How she come take dey get all this phone name, my people, no be small. Some other persons wey be like say e dey the Abuja for them, wey dey near them, come dey talk say Paned be hire personal teacher wey dey teach Regina Daniels for inside house. Some other persons wey be like say dem dey work for Regina before, when dem don drop dem, you know say she get some domestic staff, she dey get where you go work reach for her, she go drop you. One wey be like say come out from the house of Paned and Regina Daniels, wey be domestic staff for them before, na im come come out, come dey tell us say dem dey come coach Regina Daniels. You see all those 100 level course, lecturers dem dey wey dey come teach Regina Daniels. My people, when I talk am say money good, na so I dey play. E come be like say she go into university, she go university for inside her parlour. My people, money talk, yama yama go answer. You dey see, ah, na im be wetin dey sup. So they say get where go reach, say 100 level don pass, she go write exam, all of that, she go pass the exam, they go come enter 200 level. My people, they say na so our popular Nollywood actress take pass inside the university walls. When we come, they still dey ask question, how this girl take dey fit meet up for where other people wey go school, go university, dey be for inside the Nollywood. My people, sake of say dem dey lecture her for her, she don turn graduate o. My people, wetin no dey this Nigeria no be small o. They say they give her certificate for inside matter too o. My people, una dey hear wetin dey happen so. University wey she go for inside parlour, they give her university, knack am say she be graduate. Wetin money no go fit do, this our country, my people, my people, no be small. No be that one carry us come here o. They say inside the speech wey this Regina Daniels come dey give, say na im make the Akpabio wife, wey be the president of the Naija senators dem wife so, come carry the position of seke seke give this our popular Nollywood actress. That time wey dem dey carry the position dey give her, all of us, online in-laws, online fans, even we for this side, we shook mouth put say Regina no go school. Dem for no carry right right give am. Dem for carry maybe all this down down position, no be even treasurer o. President no fit am, treasurer no fit am, seke seke no fit am. For carry like this kind PRO, PRO still dey do some kind calculation and work o, but dem for just carry that position give am, make e be like say e dey down down for the executive. But based on say dem say she go school for inside parlour, na im dem come carry position give am. And this babe, if she dey talk here, my people, all the other senators wife, dem dey respect her based on she's a Nollywood actress, based on she's a favorable wife to Paned, based on she be the first lady of Paned Empire. My people, dem come dey respect her, dem dey give her kudos. All the ones wey be say their husband get only them as wife for inside the senator's wife, dem no too plenty. My people, even this Akpabio wife, we dey hear for one corner say Akpabio get some other wife dem for corner, but na this one e choose. Now I dey tell una say e dey The position of a first lady to any senator, to any House of Reps member, to any House of Assembly member, or to even councillors and chairmen, the first lady na the men dem dey determine who dem go use as first lady. Whether you ga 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 like iganga wey dey scatter body for inside river, e no go work. If dem don talk say dem no go use you, dem no go use you. My people, una dey see am. So all these senators' wife, as we dey see them like this, so when dem dey enter our eye, all of them get mates. My people, no go there. No go there. Politician, their gbolo dey stay one place, dem dey drop am for one place. E dey waga wege wege waga for everywhere. Dey full inside the scene, no be only panel. Because now, some people dey drag Regina Daniels. You enter marriage where five women dey. How you feel say you fit take compete? Blah, blah, blah. Dem no dey let the girl drink water drop cup. No be say we dey praise her for wetin she do o. But as e don happen, e don happen. Online fans, una get to forgive her, make una move on. Una get to even dey follow her for the matter, say una like wetin she do. Based on she no dey shuku shuku for outside, she no, because that time people dey talk say, ah, e fiancé Somadima, people don turn the matter upside, no be small o. Dem say Somadima no happy at all. Somadima even go chase, go face Mama Regina face to face, come dey paranoid with am, because the love wey Somadima get for Regina, e bin dey build am say dem go marry for future. At the end of the day, wetin Regina and im mama do? Dem throway Somadima, tell am say e never reach, say when e wan arrive. My people, now we dey hear say Somadima dey plan to marry. My people, we no know whether Regina Daniels go go that marriage or e no go go. If you wan look am well, Regina Daniels fit come up with something say e dey shoot film that day, or e go one place that day, or e go there that day. But no problem. All we still dey happy for Soma. After 5, 6 years, when the girl disappoint am, e don find love again. My people, no be small. Though some people dey talk am say the love wey e find again, say no be the love wey be like say e get for Regina Daniels. E really wan settle down with Regina Daniels, not until Regina mama come scatter everything. Dem come even dey talk am say the way Soma be now, if Regina Daniels come back to am, e ready to still marry am because dem love well well. My people, no be small o. Wetin I hear be say na the speech that we dey talk about. Speech wey e shake everywhere. Speech wey Regina Daniels come step on top of podium, come dey give speech, dey address House of Assembly members, National Senators members, National Representative member. E dey address them. Na so everybody dey look am, dem dey admire her. The husband shoulder come raise like who put shoulder pad for shoulder. My people, dem come dey follow her happy. Say this marriage wey e enter, if na some people, e don turn lakpa lakpa for ground. Born one children, born two children. Your body don comot for girlhood, don enter womanhood, kplaka, like go just draw body for ground. Regina Daniels own no be like that. E no draw body for ground, make body dey wege wege for ground. If you even see the Regina Daniels wey dey give the speech, you fit say na young girl of 16 years. The babe too gallant, too go well, too fine, my people. I say make I come tell una say House of Assembly, House of Representatives, House of Senate, all of them dey admire Regina Daniels when e come dey give speech on behalf of the senator's wife to the House of Senators members dem. I go see una again. Una stay out of gbege, eh? Make una share this video. Na bye bye o.